Il y a très longtemps, si longtemps que même les griots les plus âgés hésitent lorsqu'ils essaient de dater les événements, s'étendait un vaste royaume appelé Ngalam. C'était un monde encore jeune, où les frontières étaient inconnues, où les hommes marchaient côte à côte avec les esprits invisibles, et où la terre elle-même semblait respirer comme un grand être vivant. Ngalam était célèbre pour ses savanes dorées, qui ondulaient comme des vagues sous le vent, pour ses forêts profondes, remplies de secrets, de murmures et de créatures que peu avaient vues. Mais surtout, Ngalam était connu pour une ancienne prophétie, transmise de génération en génération. Un enfant viendra, un enfant né sans larmes, dont le sourire pourra parler aux nuages. Les anciens prononçaient ces mots avec respect, presque avec crainte. Car dans un royaume où l'eau était sacrée, un enfant capable d'appeler la pluie représentait bien plus qu'une légende, une promesse de survie. Pendant des générations, Ngalam avait vécu de l'agriculture, de l'élevage et de la sagesse des anciens. Les fêtes étaient rythmées par les tam-tams, les mariages se déroulaient sous la bénédiction du vent du nord, et les enfants grandissaient entourés d'histoire et d'espoir. Mais un jour, tout changea. Les nuages, qui autrefois venaient jouer avec les collines, disparurent. Les rivières se retirèrent dans le ventre de la terre, comme si elles avaient peur. Les troupeaux maigrirent, les champs se craquelèrent, et les tambours cessèrent de résonner. Plus personne n'avait le cœur à célébrer. Les anciens savaient que ce n'était pas seulement une sécheresse, mais une épreuve. Dans un petit village au nord, vivait une jeune femme nommée Fadima. Elle était connue pour sa douceur, une douceur rare, comparable à l'ombre d'un baobab un après-midi de grande chaleur, mais aussi pour sa force, une force silencieuse mais indestructible. Un soir, après une journée brûlante où même le vent refusait de souffler, Fadima sentit une étrange fraîcheur se poser sur son ventre. Une sensation douce, rassurante, presque mystique. Peu après, elle apprit qu'elle attendait un enfant. Les anciens y virent un signe. Le vieux griot Tamba, gardien du grand tam-tam sacré, déclara : « Cet enfant vient avec un message. Ce n'est ni une bénédiction, ni un malheur. C'est un rappel. Écoutons-le. » Lorsque l'enfant naquit, un silence impressionnant envahit la case. On attendait le premier cri. Mais il ne pleura pas. Il sourit. Et à ce sourire, une fine bruine tomba sur le toit de chaume, comme un clin d'œil du ciel. On le nomma Moussa Ndabo, celui qui porte l'espérance. Moussa grandit comme un enfant ordinaire, mais partout où il passait, la nature semblait réagir. Les feuilles frémissaient avec douceur, les insectes s'écartaient paisiblement de son chemin, et les animaux sauvages s'arrêtaient parfois pour l'observer, comme s'ils reconnaissaient quelque chose en lui. Les villageois racontaient qu'il avait une aura étrange, ni inquiétante, ni divine, mais profondément respectée. Pourtant, la brune du jour de sa naissance ne revint jamais. Les années passèrent, la sécheresse s'aggrava, et même les griots, pourtant maîtres de la parole, se retrouvaient sans histoire, sans réponse. Un soir, voyant le désespoir dans les yeux du peuple, Tamba appela Moussa, devenu adolescent. Il l'observa longuement, comme on observe un signe que l'on attendait depuis longtemps. « Petit, le royaume compte sur toi, » dit-il enfin. « Mais pour réveiller les pluies, tu dois d'abord réveiller mon tam-tam. » On disait de cet instrument qu'il avait été sculpté dans le tronc d'un baobab millénaire, un arbre si ancien que même les esprits du vent et de l'eau y avaient laissé leur empreinte. Mais le tam-tam était fendu, affaibli par les années et par le silence. Tamba expliqua : « Va et trouve les 3 éléments capables de le réparer. Le bois du baobab qui ne meurt jamais, l'eau de la source qui n'existe pas encore,
le chant que personne n'a jamais entendu. Ces énigmes laissèrent tout le village perplexe, sauf peut-être Moussa, qui sentit une force nouvelle naître dans sa poitrine. Accompagné de sa chèvre fidèle Koya, Moussa s'enfonça dans la savane. Il marcha des jours entiers, parfois sans trouver une goutte d'eau, parfois guidé par des mirages trompeurs. Mais il gardait l'espoir, un espoir solide comme la racine d'un baobab. Dans les savanes, les grands baobabs étaient secs, craquelés comme d'anciens vieillards fatigués. Mais après plusieurs jours, Moussa découvrit un baobab minuscule, à peine plus haut que lui. Ses feuilles étaient d'un vert éclatant, et une énergie vibrante semblait rayonner autour de lui. Une voix douce sortit de l'arbre. « Je suis petit, mais je porte la mémoire des anciens. Prends une de mes branches, je repousserai. » Ému, Moussa remercia l'arbre avec un profond respect. Aux confins du royaume vivait Mame Sira, une femme borgne que beaucoup considéraient comme folle. Mais les anciens savaient qu'elle voyait ce que les autres ne regardaient plus. Quand elle aperçut Moussa, elle sourit comme si elle l'attendait depuis des années. « La source que tu cherches n'est pas encore née. Donne-moi ta gourde. » Elle la posa au sol, murmura des mots anciens, peut-être une langue que seuls les esprits comprenaient. Et soudain, une fissure s'ouvrit dans la terre. De l'eau cristalline jaillit, claire comme un matin de saison fraîche. Moussa remplit sa gourde, émerveillé. « Souviens-toi, dit-elle, tout ce qui n'existe pas encore attend seulement qu'on l'appelle. » Dans une forêt sombre où même le vent chuchotait avec prudence, Moussa rencontra un oiseau au plumage doré, éblouissant comme un rayon de soleil capturé. L'oiseau se posa sur une branche et chanta. Ce n'était pas une simple mélodie. C'était un chant qui vibrait jusque dans les os, un chant qui rappelait l'enfance, les rêves, la pluie oubliée. Même les arbres changèrent de posture pour mieux écouter. « Ce chant, dit l'oiseau, seul un cœur pur peut l'entendre. Prends-le avec toi, n'oublie aucune note. » Moussa sentit la musique s'imprimer dans son âme. Lorsque Moussa revint au village, les habitants étaient à bout de force. Les tambours étaient silencieux, les chants morts, les regards éteints. Tamba l'attendait, assis près du tam-tam fendu. « As-tu les 3 éléments ?» Moussa hocha la tête. Tamba répara le tam-tam avec le bois vivant. Il l'humecta avec l'eau nouvelle. Puis il regarda Moussa. « Maintenant, chante. » Moussa entonna doucement la mélodie de l'oiseau doré. D'abord hésitante, puis de plus en plus assurée. Le tam-tam vibra. Faiblement, puis puissamment. La terre elle-même sembla frémir. Le ciel, silencieux depuis des années, se couvrit de nuages noirs. Un éclair déchira l'horizon, puis un autre. Les tambours se remirent à résonner dans tout Ngalam, comme si chaque village répondait à l'appel du premier. Puis, la pluie tomba. Pas une simple pluie, une pluie généreuse, chaude, vivante. Une pluie qui sentait la renaissance. Les enfants dansèrent pieds nus dans la boue. Les anciens pleurèrent. Les animaux levèrent la tête vers le ciel comme pour remercier. Tamba déclara. Moussa Ndabo n'a pas seulement appelé la pluie, il a rappelé aux hommes que l'espoir, la patience et la pureté du cœur peuvent guérir un royaume entier. Moussa grandit et devint un guide respecté, un griot moderne, un voyageur entre les mondes. Le tam-tam, réparé avec les 3 éléments sacrés, fut transmis de génération en génération. Et les griots, lors des nuits de sécheresse, racontaient l'histoire du garçon qui avait ramené la vie à Ngalam. Certains disent que, les soirs de pleine lune,
on entend encore au loin la mélodie de l'oiseau doré. D'autres affirment que c'est Moussa lui-même, rappelant aux vivants que la pluie n'est jamais loin de ceux qui gardent l'espoir.